Keerella keeshshitini daa''ataanonke Sidaamu Miidiyi Networkenni yannate heedhannonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoo massaganni ani Addisu Kintamo ledo'ne keeshsheemmo. Odoonke goofimarchi geeshsha harunsitinanninke gede lowo ayirrinyinni koyinsummo'ne. Balaxotennino wo'manka Itophiyu qansoota Itophiyu bayiriidi hiddaasete kofatto layinki doyicho wo'masenni hawalle tashshinke hawalleno tashshi'ne yaate banxeemmo. Odoonke widira hinge sa'neemmo woyte bayiriidi Itophiyu hiddaasete kofatto layinki doyicho waa wonshate harinsho gumulamase xawinsi. Akaalu Tseggayehura tittirote odoo heedhannosi. Bayiriidi Itophiyu hiddaasete kofatto layinki doyicho waa wonshate harinsho techo barra gumulamase xawinsoonni. Wayi gorsunna enerjete ministere Dokter Injiiner Sileshi Beqqelehu Itophiyu hiddaasete kofatto layinki doyicho wayi wo'ma hendoonni garinni gumulamasinni Itophiyanna Itophiyu baxillaano hawalle hagiidhitini yitanno sokka sayisino. Ministerichu ledoteno kofatto lame tarbayinenni waa milli assa dandiisiissanno deerra iillaseno coyi'rino. እዚህ ጀርባ ባያዝ ኖሮ ቢያልፍ ኖሮ Konne hasidhannokki wolquwa heedhara dandiitanno. Kayinni ninke albaanni yineemmonte gede hiittee gobbarano gawajjo diiillinsheemmo. Sai diri gedee lolahi kalaqamannokki gede waa kowiicho amadatenni mitiimma ajishanno. Hakkiinnino sae hasidhannore latisa dandiitanno. Tenne ayino huwatara dandaanno coyeeti. Xaa yannara kofatto hasi'noonni bikka waa amada dandiitino. Aanteteno haammatu mannira hexxo yitanno caabbichu loossa hanafisiisa harunse daanno loosooti. Dokter Injiiner Sileshi Beqqelehuno konnirano hasiissanno qixxaawo assinanni hee'noonnitano coyi'rino. ከትራንስፎርመር ጋር ኮኔክት የማድረግ ስራ ነው። እነኚህን በአጭር Xaa yannara wolqa burqisiisa dandiitanno terbayinerubba worranni hee'noonni. Hakkuyira alee heedhanno qara gede hasiissanno loossa loossanno. Hakkur gooffuro tiraansformerete ledo xaadisate loosooti. Kuri harancho yanna giddo gunde Itophiyu dagara qara gumaati yineemmohu wolqa burqissanno caabbicho shiqisha. Konnirano tenne harancho yannara iillishate loonsannita xawisa baxeemmo. Konnira ikkanno ikkado waa garunni amandoommo. Wayi wo'ma dannawa afantanno gobbuwa gawajjate ikkikkinni Itophiyu daga umise jironni horaameette assa ikkinota coyi'rinohu Dokter Injiiner Sileshi alba assinanni danginte gede yekkeero heedhannowa yekkeerammanni Itophiyu jireenyimma buuxisiisa dandiisiissanno loossa aana illacha tuge loosa hasiissannotano xawisino. Bayiriidi Itophiyu hiddaasete kofatto xaphoomu loosu gumulshi settawo anga xibbunni iillinoha ikkanna kofattote gamba assa dandiinoonni woxi bikkino 15 biiliyoone ale ikkinotano taje xawissanno. Hiddaasete kofatto layinki doyicho wayi wo'ma Abbayi lagi wayi bikki aana baxxitino anje kalaqqinokkita Suudaane xawissu. Itophiyu hiddaasete kofatto doyicho wayi wonsha ledo amadisiisante Abbayi wayi du'nama aana baxxinoricho kalaqqinokkita Suudaanennihu kofattote qaru dayrekterichi Hamid Mohammed Ali egensiisino. Hamid Mohammed xawishshi garinni Itophiyu gobba jawiidi hiddaasete kofatto layinki doyicho waa wonshate amanyoote hanaffurono kolishshu Abbayi lagi du'nama aana badooshshe dikalaqqino yino. Dayrekterichu ledoteno xawisino faranjennihu dotteessu aganinni hanaffe Itophiyaho dannu qooxeessubbara afamanno aldeemi xaawi Itophiyunni Suudaane daanno wayi bikki aana mittu dani anjeno dileellishino yino. Yinoa odeessino garinni. Hiddaasete kofatto ledo amadisiisantino odoonni fulleemmo woyte Isiliminnu amma'no harunsaano tayixehu Arafu ayyaana ayirrissanno woyte gobbate iillitanno xiiwo effiratenni ikka hasiissannota Sidaamu qoqqowi Isiliminnu amma'no harunsaano amaale mini pirezidaantichi Haaji Musxefi Naasiriyu xawisi. Pirezidaantichu 1442 Eid al Adihu ayyaana lainohunni hawalle iillishi'ne sokka sayisino. Adaane Shallammo. Kalqete hattono gobbate jawa hekko iillishshanni keeshshitino koronu vayrese korkaatinni gobboomu hattono amma'note ayyaana mitteenni fulle ayirrisa agurre keeshshinoonniha ikkirono tayixeha 1442 Eid al Adahu ayyaana qoropho wo'mitino garinni ayirrisate qixxaamboonnita Sidaamu qoqqowi Isiliminnu amma'no hajo amaale mini pirezidaante Haaj Musxef Naasirihu xawisino. Ndiri jammarre kovidi miknaatinni ayyaana addabaabaye fulle ayirrinsikki sa'noonni. Hatteeno manninkera qoropho adhate saeehunni Ramadaanu iida baalunku masgidisira sagadiyo. Kayinni konne iida xa gobbankera nootino korenu hajo goofa hoogguha ikkirono ba'a hoogguha ikkirono mannu afoosi maaksete tuire huurosi riqetesi agadhe kaeentinni addabaabayete woyim xawoho fule mitteenni salaata iida ayirrisawo gede sokka sayinseemmo. Amma'note harunsaano konne ayyaana ayirrissanno woyte gobbate hasiissannokki garinni hekko iillishshanno bissa effidhe giwatenni gobbate dagganno xagarro hoolate qeechansa fulatenni ikka hasiissannota qaagiissino. Gobbankera daanni noo adaga gargadhate Maganono huuccirate. Dimtsenkeno taqawmonkeno egensiisa hasiissawo. Layinkita Saudi tenne yannara Itophiyu daga Itophiyu beetto meya labbaaha mulqire assinayikkita asse hayimaanootu shari'u fajjaakki garinni zarafe kae gulbatansanna woxensa qiqqishe adhe kae lekka mullate shorrayino. Kunino Gibtsete ledo amadanteyo sharre ikkiteyo daafira tenne Saudi Arabiyu assayi noota Islaamu Isliminnu ammano wokkaltawokki zarafanna worara Saudi Arabiyu mangiste uurrissawo gede Islaamu tenne ayyaana ayirrinseemmo wote dimtsenke kaffi assine ka'ne takbiiru egensiisa hasiissawo. Sayikkita gobbankerantinni Itophiya babbadatenna Itophiyu wolqa billaallisatentinni juntu assayi noo harinsho Itophiyu daga aanaantinni kalaqayi noo qarri tini anganke xaaxi'ne la'neemmokkita ikkiyo daafira umita Maganu hayilenni tini urde uurritawo gede huuccatto assinayi. Layinkita Tigrete woyim Tigrayete killile giddo heerawo daga tenne ikkitonti feexidhe gibbe Itophiyu daga ledo mitteenni salaamete heedhawo gede salaamete heerate sharro assitawo gede tenne aggaxame sokkanke iillitawo gede dimtsenke qaalenke qoonqonke kaffi assine takbiirunni harinsho tenne taqaawama hasiissanke. Daga konne ayyaana mittimmansa kaajjishshe keerenna ga'labbo agarsiisatenni hongoorano kaa'litanni ayirrisa hasiissanno gede sokkasi sayisino. Kuni ayyaani Sidaamu dagarano ikko Itophiyu dagara hattono alamenkera keerunniha salaamennihanna gobbankerantinni alamete gibbonna giwansho kibbo ba'eenna mannu beetti baalu sumuu yee mittimmate heerawo alame ikkitanke gede Maganu su'minni huuccirayi. Sidaami qoqqowi giddo heedhinayi baalunku tenne teo barri ayyaana keerunni harunsitine keeruyi sagaddine mine mine'ne higginayi wote buxane qaagginayi gede lede kae sokka sayiseemmo. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Sidaamu qoqqowira rosu handaarinni borreessamanni noo gumi woffi yiinoha ikkasi rosu biiro egensiisu. Qoqqowu layinki pirezidaantenna rosu biiro soreessi kalaa Beyyene Baraasiw qoqqowu deerrinni 12 kifile fonqolo adhite lowidi rosu uurrinsha e'anno rosaano 402 anga calla ikkitinota coyi'rino. Dereje Deyyamora tittirote doyidhannosi. Roso lainohunni albi wodiidi Afriki pirezidaantichinna wolaphote sharramanchi Nelson Mandela yaatto garunni horonsi'niro rosu kalqe soorrate qara olu uduunnichooti. Ikkollana rosu heera calla guma dikkitino. Isilaanchu rosu amuraati heera ilamara ikkate qara irko assanno. Gobbankera nooti rosu hayyo isilaanchimmate qarri noota ikkasenni haaro rosu amuraati hayyo qixxeessinanni hee'noonni. Sidaamu qoqqowirano hattonni. Sidaamu qoqqowi deerrinni rosu isilaanchimma hoogatenni rosaanote gumi dirranni dayinota xiinxallo leellishshanno. Xaa yannara handaaraho hagiirsiisanno gumi nookkita Sidaamu qoqqowi layinki pirezidaantenna rosu biiro soreessi kalaa Beyyene Baraasiw coyi'rino. Sidaami giddo rosu isilanchimma widoonni hagiirsiisaari dino. Xa mixi'nayi hee'noommo marichooti. Konne hagiirsiisawokki guma mixxa hasiissawonkehunni ajeyoha mixxinayi hee'noommoha woyyeessate maricho assa hasiissawanke yinayihaati deerra deerraho konne looso loossaari aliidimmate massaggawori ledono ilaanni massaggawo ledo murrootu ledono supervizerootu ledono rosiisaanote ledono hala'ladore amande ka'neentinni ha'nayi hee'noommo. Mayira mixxinayi hee'noommo gumi ikkado dikkino. Lawishshu gede 12 kifilera fonqolante ka'eentinni dancha guma abbite mootimmate yuniversite ea dandiitawori qoqqowinke deerrinni dandiitiyori 42% callaatella. 42 anga e'awo yineemmo woyite 94 anga ikkitawo rosaanonke mootimmate yuniversite ea dandiitiyokkireeti yaate. Qoqqowu giddo rosu tuqishshi iillirono isilaanchimmate aana jawu qarri noota kayisino. Deerra 3 nafa iillitiyori shiimate ninkewa rosi minna. Roore rosi minnanke deerra umi deerriranna layinki deerrira noote. Yaa mayyaate wo'ma hasiissawori garuyi diwo'meyo rosi minnaati yaate. Tuqishshu widoonni rosu umi dirimino ikko layinki dirimi dagayiwa mariyo mulira rosaanoyiwa mariyo mulira bashsho gede hadhe hodhite galte hosse rosate widoonni noorichi hakku qarri ajiyo. Ikkona kayinni tini fannoommo rosi minna hasiissawo deerra iillitiyotanna agarrayiricho wonshitiyota dikkitiyote. Togo yineemmo woyite. Hasiissawo kifillate ikkadimma, barcima ofolte rossaahu, biinfillu, shumate mini, rosatenna rosiisate harinsho, rosiisaano wo'ma, rosu mini gashshooti biifadonna ikkado ikka, kuriuu baalu gamba yeeti isilanchimma abbaahuna. Xa kayinni jawu qarrinke ikkadimmate qarraati. Rosu isilanchimma hoogatenni kalaqamu sayinse waajjitanno rosaano kalaqantanni no yiino biirote sooreessi, konninnino mitu rosi golinni rosiisaano hoogate mitiimma xaaddinota qummi assino. Digirete rosiisaano mitteno badhira qolloommoti dino. Daggiyota qaxarre ka'neentinni rosu minnara rosiisaano hoggeenna qarrantawokki gede assate sonkoommo. Mite sabjektara kayinni mitto rosiisaancho hoongoommoti no. Mitowa mittonna lame rosiisaancho callaati anfoommo mite sabjekterana. Tini mitiimma mamiicho kalaqantiyote yinummoha ikkiro ilama kalanqayi hee'noommoti rosinke isilanchimma qarra afidhiyota ikkiteyo daafira mito rosu dana waajjitawota ikkitayi no. Sayinsenna shallagote widoonni waajjitawo rosaanooti kalaqantayi hadhayi noohu. Tini eelii hananfe ka'neentinni loosa hasiissaanke yitawotena ninke widoonni rosaano rosiisaano hooggeenna mulla kifillate ofolte hossaranna rosu mine marte ka'entinni mulla higgara hasatto dino. Kayi afi'nummo rosiisaano wonshate wo'naalsha assinayti galloommo tayixeno kuni gedenirano sufamaha ikkanna kayinni harancho yanna giddo tidhate mitii'minayi hee'noommoti mite rosu danira rosiisaano misenni hooga lowo mitiimmaati kalaqqayi noonkehuna tenneno yawu qajeelchitawo uurrinshuwa ledo halammanni tirranniiti ha'neemmo. Aantete qoqqowu deerrinni handaaraho hasi'noonni guma reekkatenni rosaanote guma woyyeessate jawa looso loonsanni hee'noonnita kalaa Beyyene xawisino. Dirinsa maate kalaqirate iillinokki shiimmaaddu seenni mine amadannokki gede dagoomu gutunni loosa hasiissannota Sidaamu qoqqowi fayyimmate biiro egensiisu. Biiro qoqqowu deerrinni mangistaawe ikkitinokki uurrinsha maatete damboowishsha lainoonni Lokka Abbaayyu Cirrenna Arooreessu woraddara loossanni afantanno looso keentino. Odoote tittiro aanino garinni shiqqanno. Adhanna adhama kaaliiqi mannu oosora fajjinonna qansootu insa lawannoha afidhe sina halashshidhanno doogooti. Kuni adhanna adhamate amanyooti yannasinni ikka hoogiro dagoomu giddo lowo qarri kalaqamanna la'nanni. Gobbate gede togoo qarra tirate babbaxxitino mootimmaame ikkitinokki uurrinsha loossanni afantanno gede kullanniha ikkanna Sidaamu qoqqowi gede Meristop International Ethiopiunna PSI uurrinshubba albisootaho. Sa'u yannara qoqqowu deerrinni noonsa taje kaima assatenni Lokka Abbaayyu Cirrenna Arooreessu woradda shiimmaaddu seenni adhamatenna ilate kaayyo xaaddannonsa qooxeessubba ikkitino daafira tenne ikkito ajishate mootimmaame ikkitinokki uurrinsha ledo hala'lado looso loossanni afantannota Sidaamu qoqqowi fayyimmate biirora aantichu sooreessi kalaa Balayine Beqqelew coyi'rino. Sa'u yannuwara noonke taje kaima assine ka'ne buunxenna assinoye xiinxallubbay Cirrete Arooreessaho Lokka Abbaayyaho yannaye adhamate harinshonna ikkito hala'lite leeltawo qooxeessubba ikkiteota kaima assatenni kuri woraddara baxxewunni mootimmaame ikkiteyokki uurrinshano halante ninke ledo loossawo gede beteley maatete damboowishsha yannaye afirawo gede assa hasiissawo yitawo aana loonsayiha looso keenna hee'noommo. Gobbate deerrinni assinoonni xiinxallonni 12 anga ikkanno amuwi mine amadate yanna iillitunsakkinni adhamannoha woy 16 diro ikkinsakki adhantannotanna konninnino 16 anga ikkannohu maatete damboowishsha horonsirikki godowu gatannonsata aantichu sooreessi lede guwursino. Gobbate deerrinnino ikko qoqqowu deerrinni maatete damboowishsha horonsirikki ilanno amuwi kiiro 6 anga abbate loonsanni hee'noonnita kulinno aantichu sooreessi konne halaale assate illacha tugge loossannohuno amuwunna qaaqquullu aana lowo gawajjo iillitanni keeshshitinota gatisate hedde ikkinnota coyi'rino. Xeertinse illayi woyite meessaneeti fayyimma agarantawo, maate ilantiyotino hagiirraame ikkitawo, loossawota rossawota albillicho hexxo noota ikkitawota seekkine anfe tenne likke koye coye gumulate baalunkuy hee'noommo base baalantera qeechanke fula hasiissawo yitannoti kaajjado sokka Sidaami dagara. Heedhawe. Sidaamunna Wodiidi qoqqowubbanna hattono Galchimi Oromiyu zoonnara Meristop International Itiyophiya yinanni pirogiraamera albis loosu harisaanchi kalaa Caali Zekkaariyaasihu xawisinohu ga'a anera yinanni pirojekte maassiisse loosu giddora e'unku mitto diro ikkirono haammatu mannooti owaante afidhanni nooha ikkasi lowontanni hagiirsiissinnonsata coyi'rino። ነገ ለራሴ የሚባል ፕሮጀክት ወደ አንድ አመት ይሆናል ካስመረቅ ነው 2020 ላይ ያስመረቅ ነው። ከዛ ሶስቱ ወረዳዎች ላይ እየተካሄደ ነው ያለው። Ga'a anera yinanni pirojekte maassiinsinku mitto diro calla ikkino. Awuroppu diru kiiro garinni 2.3 mooteeti maassiinsoonnihu. Sidaamu qoqqowi gede sase woraddara yaano Cirrete, Arooreessahonna Lokka Abbaayyaho jawa looso loonsanni afammeemmo. Pirojekte lame mootimmaame ikkitinokki uurrinsha yaano Meristop International እና PSI yinanni uurrinshubba ledo ikkinota xawisino loosu harisaanchi pirojekitubba illachishshannohuno maatete damboowishshi aana ikkinota coyi'rino. ፕሮጀክቱ በዋናነት የሚያተኩረው ወጣቶችና አፍላ ወጣቶች ያገቡ ገጠራማ አካባቢ የሚኖሩ የማህበረሰብ ክፍሎች ላይ ትኩረት አድርጎ የሚሰራ ነው። Pirojektenke illachishshannohu maatete damboowishshi aana wolunninnino roore mine amaddinonna mine amaddinokki wedella ikkite baadiyyete heedhannori aanaati loonseemmo. Konninnino lowo amuwi owaante afiranni heeransanni lowontanni hagiidhinoommo. Pirojekitete loosira aane 3 diri gatannonke. Gattinonke yannannino woyyino looso loonseemmo yine agarreemmo. ገና 3 አመት ይቀራል። ያው በዚህ 3 አመት ውስጥ ደግሞ ብዙ እናቶች ጋር እንደርሳለን ብለን እናስባለን። Sasente woradda giddo loosantanni noo loossa keeno gumulantu gedensaanni SMN ra hedonsa uyitino Cirrete woradi fayyimmate borro mini sooreessi kalaa Alemaayyo Duuggalehunna Lokka Abbaayyu woradi fayyimmate borro mini sooreette Dukko Yaantu Simooniti xawissino mootimmaame ikkitinokki uurrinsha xaa yannara woraddansa giddo dirinsa iillikki assiranno amuwi kiiro ajishatenna damboowitte maate kalaqate widoonni hala'lado loossa loossanni no yitino. Baxxeehunni ያው Sidaamu qoqqowi gedeno sase worada doorroehu giddo mittu Cirrete worada ninke woradaati. Shoolu ollii giddo loonsoyi loossanni batinye horote afantino. Lowo coyeeti dagankera በተለይ iilla dandiinoyekki dagara giddoye holge noo qarraati iillite kaa'lonna horaameeyye assitayi noohuna. Furra kolleeje 2013 maarote dirinni ontu rosu golinni qajeelshishino 2600 rosaano maassissino. Maassantino rosaano rossino handaarinni gobbansanna daga ammanamatenni owaattanno gede coyidhino. Seefu Daawitira titirote doyedhannosi. Kolleeje barra hashshanna lamalate jeefura ontu addi addi rosu daninni rosonsa harunsitanni keeshshitino rosaano maassiissino. Kolleeje xaata lendanna 15 higge rosaano qajeelshite maassiissinota coyi'rinohu Furra kolleeje managing director kalaa Addisu Abbebehu kolleeje safantunkunni 1995 maarote dirinni kayisse baanketenna inshuraansetenni akkaawuntingenna faayinaansen dagoomu latishshi massagonni massagote rosinni seerunni informeeshinenna komunikeeshinetenni koote amanyooti latishshi qajeelshubbanninna dikkote loosi massago handaarinni qajeelshiishshanni keeshshitinota kule deerrunninna umi digirenni ikkado assannonsa xaaddotenna hedote qajeelsha harunsitinore ikkansa kayisino. Barru wosincho ikke sokka sayisinohu Sidaamu qoqqowi miinju biiro sooreessi kalaa Araarso Garramuhu hedonsa subbinota ikkitanno gede woyyaabbino hedonni uminsara maatensaranna gobbate dagara dancha haruma wore sa'atenni loosinsa akata dhaggete maareekkora worate jawaattanno gede sokka sayisino. Maassamaano insa widoonni rossino ogimmanni dagansanna gobbansa owaatete qixxaabbinore ikkansa coyidhino. Dagate huro, ane huro, SMS, SMS, ane huro, ane huro. Techo kaansanni chigginyete kaashshi ga'a gobbate lowo horo afi'rinoha ikkinota xawinsi. Hawaasi quchumi yesiyofaanote qajeelshi uurrinsha daasporu umi dirimi rosi mini hoowe giddoonni chigginyete kaashsho assitino. Tseddaqe Tsegaye. Gobbate gede IFEDIRI xaphoomu ministerichi hanafisiisino haanju harumi kaashshi babbaxxitino qoqqowubbaranna quchummate gashshootira iibbadu amanyootinni sufanni afamanno. Sidaami qoqqowirano chigginyete kaashshi loosi qansootu kakkaooshshinni sufanni leellanno. Hawaasi quchumi Yessi oofaanote qajeelshi uurrinshano Itophiya uddisiinso yaanno massagote qaalinni babbaxxitino chigginyete dani kaashsho quchumaho diyaasporu umi dirimi rosu hoowe giddoonni assitino. Yessi oofaanote qajeelshi uurrinsha anni kalaa Taammene Teferrihu isi widoonni uurrinshasi quchumu giddo addi addi dagate owaante uyinanni loosira albisaancho ikkase kule diyaasporu umi dirimi rosu hoowe giddono rosaano ispoortete ikkadimmanni irkissanni afantannota xawise ledoteno chigginyete kaashsho assatenni konni albira uurrinshasi malaate worinota egensiisino. Ledoteno kalaa Taammene techo kayinsoonni addi addi chigginyete kaashshi konni albira rosaanote caale ikkatenni sae gobbate gede lowo horo ikkara dandaannota buuxisino. Tenne kayinsoonni chigginye qarqaru dagoominna rosaano qorqorsha assa hasiissannota kule uurrinshano uminsa qeecha fultannota buuxisino. Amanyootu aana leelinohu Hawaasi quchumi hodhishshunna doogote latishshi biddishshi layinki sooreessinna hodhishshu handaari sooreessi kalaa Taariku Taammenehu quchumu giddo hodhishshubbatenni fultanno giirantino ayyere dagoomaho mitiimma iillishshannokki gede chigginyete kaashshino lowo horo ikkannohura Yessi oofaanote qajeelshi uurrinsharano noosi galatasi xawisino. Quchumu giddo kaameelu kiiro batidhu kiiro ayyerete soorro lowo qarra leellishshannaati la'neemmohu. Koye ittisa dandiineemmohu uurrisa dandiineemmohu togoo chigginye heedhu ikkiha ikkiro kaameelu giddo fultawo giirantewo ayyere chigginyete woyim haanju latishshi uminsawa qole haaratenna ninkera hasiissawota oksijiine ayyere aatenni lowo kaa'lo assaata anfoommote. Kuyinni kaehunni techo diyaasporu umi dirimi rosu mine assina hee'noyihura Yessi maaselxenyi 600 alee ikkitawo chigginyeeti kowiicho kaasate alame loonsa hee'noyihu. Kuyira chigginyete kaashsho calla ikkikkinni Yessi oofaanote qajeelshi uurrinsha ispoortete babbaxxiteyo mannimmate guunte loosono loosatey qaaqquullu labballuno meentu widoonno assayino irko jawate ninkeno hagiirsiiseyonke. Kuyira Yessirano lowo geeshsha ninke uurrinsha su'minni lowo galateeraonke. Chigginyete kaashshi amanyootira anfe hasaawinsoomonsarino kaase calla agura ikkikkinni marro dagge qorqorshanna agarooshshe assitannota coyidhino. Dambete xaqqantaanke tini horo chigginye እና lophitaa geehano tenkebaakabano ninke la'a wo'mante loose daafure kayisewota ninkeno waa yakkinsanni badantanni sarratanya worre loosaa gede assineemmo albilte lophitaa gede assineemmo idigate dagga hadhanke. Ayirradu daataanonke Sidaamu Miidiyi Neetworkenni harunsinanni keeshshitino dubba konne jeeffanno odoo massaganni ledo'ne keeshshummo ani Addisu Kintamo gattinno Sidaamu Miidiyi Neetworke qixxaawubba ledo dancha keeshshu halchummo'ne ane widiidita kawaanni keerunni.